Нохчийчуьра Оьрсийчу веана лакхара даржахой тӀетайна Журавель Никитина тӀехь таӀзар дарна. Аннексинчу ГӀирман вахархо ву иза, 2023-чу шарахь Волгоградерчу маьждигана хьалха Къуръан дагорна лецира иза. Оьрсийчоьнан талламо бахарехь, цо и дина Украинан леринчу сервисана тӀедилларца. Делах тешачийн дог-ойла сийсазъяр аьллачу гӀуллакхца лаьцна Журавель Соьлжа-ГӀаларчу изоляторе кхачийра. СИЗО-н бертахь и тӀеийцира меттигерчу Ӏедало хӀоттийначу гуламо. Цуьнан декъашхоша кхайкхамаш бора, цунна мехкан кхел е бохуш. Журавель Никитин йиттинчух тера ду аьлла дийца даьккхира марсхьокху беттан 16-чохь нохчийн адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал винчу Солтаев Мансура цунах лаьцна дӀахьедар дича. Лаьттачунна латкъамаш дан тевжира иза. Юха билгалдаьккхира, таллам бе аьлла, Оьрсийчоьнан омбудсмено Москалькова Татьянас шена тӀеделлар. Цо бакъдира и гӀама. Я сегодня выехал, непосредственно пообщался с Никитой Журавель по данному вопросу. Он рассказал, что при личной встрече с Рамзаном Ахматовичем Кадыровым, после того, как Рамзан Ахматович вышел, его избил Адам Кадыров. Бил по рукам, по ногам, якобы бил. Далее уже будет непосредственно работа МВД, конкретно следственных органов. Нохчийн Республикехь цхьанна етта ца оьшу, я цхьа а хьийзо ца оьшу аьлла, Солтаевс дӀахьедар динчохь Кадыров Рамзанан уллорчу гонера лакхарчу хьаькамаша социал машанашкахь хастийра цунна 15 шо долу кӀант лаьттачунна тӀехь гӀело ярна. Оьрсийчоьнан парламентан депутат, адамийн бакъонаш хьешарна, Украинехь тӀом болорехь дакъалацарна малхбузено санкцеш тоьхна Делимханов Адам вистхилира дуьххьара. Политикан буха тӀехь нах байарна бехке во иза. Делимхановна хетарехь, 15 шо долчу Кадыров Адамна патриотизман, дин Ӏалашдарца масал гайтина. Журавель дийна цо витар къинхетамалла лерина депутато. Иштта мах хадийра лаьттачунна еттарх Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада. Иза а ву малхбузен пачхьалкхийн санкцеш лаьцна адамийн бакъонаш лар ца ярна, Украинан дуьхьал Оьрсийчоьно болийна тӀеман агӀончаш хиларна. Ша бакъволу бусулба пачхьалкхан патриот, бакъволу нохчо санна гайтина Кадыров Адам аьлла хета цунна. Дукхачу дозаллица Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантан кхиазхочунна тӀетайна махкара зорбанан министр Дудаев Ахьмад. Оцу юкъана цо къа дира, Кадыровн воӀ Ӏедална гергахь жоьпалла тӀелаца кийча ву аьлла. Мы понимаем, мы живём в правовом государстве, в правовой стране, есть законы, конституция. И в данном случае есть религиозные чувства, традиции, обычаи. И что имелось в виду под словами, что найдётся человек, который будет готов принять на себя ответственность, имеется в виду ответить перед законом за предпринятые им действия. Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Адама йина комментарий яц Журавель Никитина еттарх лаьцна. Республикера чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло, талламан комитето хӀара видео зорбане йоккхучу хенахь бина хаам бац Соьлжа-ГӀаларчу талламан изолятор чохь латточунна еттарна хьокъехь талламаш болорах. Если рассматривать версию, изложенную в публичном пространстве, то предполагаемое насилие было совершено на территории СИЗО. И несмотря на то, что сын Кадырова сам по себе не является должностным лицом, тем не менее тут встаёт вопрос об ответственности властей в лице должностных лиц, которые допустили такое насилие в отношении человека, который всё это время находился под их контролем. Соответственно, данный инцидент должен расследовать Следственный комитет. При этом мы видим в публичном пространстве многочисленные комментарии чеченских властей относительно инцидента, и эти комментарии не содержат отрицания факта применённого насилия к арестованному. Это довольно нетипичное поведение. Как правило, при поднятии вопросов о нарушении прав человека в республике чеченские власти отрицают такие факты. И это может свидетельствовать о некоторых скрытых целях. Учитывая общественный резонанс дела Журавеля и учитывая, что это дело всё-таки действительно довольно чувствительное для Чечни, такой целью может быть создание определённого образа у конкретного лица Адама Кадырова. ХӀара иккхина скандал дуьххьара яц Кадыровн кӀентий юкъахь болуш. Мангал-беттан юьххьехь 17 шо долчу Кадыров Ахьмада юьхь яьккхира республикехь лаьттачу кхиазхочуьнгара бакъо йоцучу машенна цо хехкарна. Хьалхо КадыровгӀеран Ахьмад, Адам хаавелира машен хоьхкуш, и шиъ кхиазхо волушшехь. БӀаьста некъа тӀехь лело билгалонаш елира шина а вешина терроризмца къийсам латторехь дакъалацарна аьлла. И шиъ стенна тӀехь билгалваьллера махкара Ӏедалхоша ца хьахийра. Кадыровн воӀарех иштта пайда оьцу тӀеман пропагандехь а. 15 шо долчу Адама кест-кеста дакъалоцу герз детташ видео дӀаязйочохь, ткъа стохка гурахь Кадыровс видео хӀоттийра Украинан дозанна тӀехь шен кӀенташца окоп чохь дӀаязйина ю бохуш. Ша-шена пиар еш Кадыровс жигара пайда оьцу динах. Масала, 2023-чу шеран дечкен баттахь Швецехь ультра-аьтту агӀор болчара хӀоттийначу акцехь Къуръан дагийча Нохчийчоьнан куьйгалхочо критика йира НАТОна, Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал болийна тӀом Делах бевллачаьрца бен тӀом бу аьлла, кхета а деш. Цо бехкаш дехкира евроичкерихошка, хӀумма а ца деш Ӏаш ду шу аьлла. Марсхьокху беттан 17-чохь Журавель Никитина еттар гӀарадаьллачул тӀаьхьа Кадыров Рамзана кхин цхьа видео дӀаязйира Европехь Къуръан дагош хӀитточу акцех лаьцна. Цо критика йира Ӏарбойн пачхьалкхашна, Туркойчоьнна цара гӀуллакх тергамза дитарна. Амма ца дийцира ша динчух лаьцна. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан урхалхочо тесна буьту набахтешкахь бусалбачийн бакъонаш хьоьжуш хиларх гучубевлла хаамаш. Пачхьалкхехь исламан дин лардеш хиларх дуьйцучу, масална, тӀаьхьарчу видео тӀехь Кадыровс хьахийра президенто Путин Владимира ша товбеца бутт бовш Дагестане ваханчу хенахь шена совгӀатана делла Къуръан маркъовлар. Занимать достойное место в Кремле.